Helo a chroeso I Bwrdd Twristiaeth Hansh, hefo fi, Alun Thomas, yma yn sunny Llanfair Caereinion. Croeso I Llanfair Caereinion, neu fel mae Brymis yn galw o, Llanfair Caereinion, a beautiful little village where, you know, that's Rhinestone is, you know. Ond, fel da ni bobl lleol yn galw o, Llanfair. One more time. Llanfair. Pont Llanfair di hwn, dwi'n gwybod beth ydych chi'n meddwl. Solid. Yn yr original drawings, drawbridge mawr, bows and arrows yn pwyntio I lawr ar bawb fan hyn. Ond eith y budget allan o ffenest di, Brexit, neu oedd yr Institute. Dramau o safon, cyngherddau diri, mae popeth yn mynd ymlaen yma. Os da chi isio life-changing experience, wel, lle well I ddod di. A, quick, cymwch gader, mae yna rhywbeth ar y llwyfan. Pwy sa'n meddwl, treat I ni heddiw de. Well ni'n ffidio gader. Mi welais Jack y do, yn eistedd ar ben to, hedwen yn I ben a dwy gos ben, Woo! Oh, yeah, go on a boy! Oh, well done. Yeah, shit, talent lleol. Hey? Well done. Quick. Sgantion, dyn o anifiliad mwyaf anasbell Cymru holl. A be ydi o? Ydi, wel, dwi'n bod beth yw'r enw Lladin, ond deintydd NHS. Mae gennym ni saying yn yr ardal lleol. You don't get a toothache in Llanfair. Pam maen nhw'n gofod dweud yna, dwi'n gwybod, ond mae o'n neud sens, dydy. Dwi'n gwybod pam dwi'n wisbro wan, mae pawb arall yn refio gwmpas lle. Bod i'r rhedeg ffwrdd, hallelujah! Oh, no! Hello! Done scratch it now? Probably one of the most expensive Land Rover Defenders ever built. Pwy sa'n meddwl yn Llanfair Caereinion gynna ni world grade tennis courts de? Ar ôl weld ambell I lun o'n tennis court, mae o di dod â enwau mawr y byd tennis yma. Gynna ni'r arwynebedd mor challenging de. Clay? Na. Gwair? Na. Tarmac, baby. Tarmac. A by the way, pryd dwi'n dweud enw mawr y byd tennis, dwi'n meddwl fi. Gynnau fierce backhand there. Fierce. Watch out. Oh! A we, y feddygfa. Dwi'n gwybod beth chi am ofyn, oes na doctors te fewn? Dwi'm yn gwybod chwaith. So neb di weld doctor mewn yma wyneb yn wyneb ers cyn cychwyn Covid. A gan bo fi yma, well fi fynd fewn a trio boocio appointment. Wel, newyddion da. Dwi wedi cael appointment erbyn Ionawr, hei? Gwych de. 20, 30, fucking 4. Anwyl, dad. Yma yn Llanfair, da ni'n iawn o lwcus o cael dim un, dim dau, ond 3 tafarn. Mae'r 3 tafarn I fod yn reit syml. Yr unig peth sy'n wahanol am y 3 ydy sut ydych chi am adael nhw. Pryd ydych chi am adael y red, angen lift adeg y mam de. A ddiawl o coer yn bore'n bod rhy ynghofa I ffeindio defed. Di digwydd unwaith yn rai. Damio. A sbiwio yn y parlor de. Waw. Pe mae'n dod I amser adael y blac, da chi'n actually mynd adre? Na. Da chi'n mynd mewn I minibus, Elwyn de, a local legend, a off I Newtown a chi am bach mwy. Una hynna, neu da chi'n cwmpo bron a farw allan y blac, ac yn ffodus iawn I bawb, ie? Mae yna defibrillator de. Be ydy o, dwi'm yn gwybod, ond da chi'n cael diawl o sioc, so peidiwch allan eich rhosed a sticio nhw yn y bocs de. Ac, os ti am adael y goat, wel ti'n ddoeth. Just doeth. Dyma'r gosaf drain. Gei dim transport for blinking wheels yn hyn na chi. Oedd yn iawn o job mynd o gwmpas yn y 19th century, doedd siŵr. So, neth nhw adeiladu'r trac yma yn 1901. Mae'r trac yma yn cysylltu Llanfair Caereinion efo dre lawr ffordd Trallwng. Pam iawn sy'n yma'r rhedeg yn nos de? Safio talu Elwyn, 20 quid just I ddod adre o Trallwng ar ôl mai taith de. Pam iawn? Meddwl yn ôl wan. Dwi'n cofio siarad I taid de, God rest his soul. Ac oedd o'n dweud sut oedd o'n tyfu fanny, ond na gymaint o inbreds yn yr ardal lleol. Diolch byth am y tren medda fo, neth agor y gene pool yn effernol. Mountfield. Dyma cartre Llanfair United FC. Mae'r gêm cyntaf wedi cael ei recordio yn cael ei chwarae yma yn 1896. Diolch yn cymharu llawer I top pitch o sgwrch a Llanfair Caereinion ddo. Do'n I efo cael gemau red as a headers a volleys fanna. Dos ni cychwyn championship. Sy'n ni'n ddal o yma'n lleol, wrth o gynnu ni chance o ennill rhywbeth o'r diwedd. Dwi'n gwybod pam maen nhw'n neud hwn. Maen nhw'n neud hwn dyna, wedyn ni sta bench wedyn am hanner awr de. So eisiau cael cachu cyn neud hwn, os ydy.
Tydi dod o ywyn neu rhywbeth? Mae 4 i'r Trallwng ac 20 munud i'r dre newydd, a hwnna yn sir mwyaf Cymru. Ond good things come in small packages, so dewch draw I Llanfair Caereinion rhyw ben. Gawch chi croeso siŵr. Shinin Llanfair shines like shit.